Kokborok kok tamo swirwk bai swikhe chakuknai? Obo hai kok bangmungo pasai phaikha Tripuri Khotriyo Somaj. Bisi kolok romwi Tiprasa dophani uansuk kwrwng swi kwrwng lukurok Roman script bai Kokborok kokno swilai sanlaiwi phaikha. Tripura University level jora Roman swirwk bai Kokborok kok swijagwi tongo tei Kokborok kokni hamkraibo wngkha. Linguistic rwgwi Roman script o Kokborok kokni joto pungmung khorang manthogo. Linguistic officer rokni swilamtwi Kokborok kokni bagwi kahamkuk script wngkha Roman. Kwtal jorani swinai khainai lekha pora khwlainairokbo haino Roman swirwkno hamjaklaiwi Kokborok kokno swilaiwi porilai tongkha. Habo hamjaklaibaikha, swilaibo tongkha, mungsa kebengmung kwrwi, mungsa jwngjal kwrwi. Phiya kwrwi kwrwini Roman tei Kokborok kokni hamkraio busu wngwi bachai tongo hwnwi salai tongma nukjagwi tongkha tabuk Tiprasa dophao. Aboni yaphang yarwng wngkha thangnai sal kisa swkang Kokborok kokno Devanagari bai swikhe se chanai hwnwi samani tongo Tripuri Khotriyo Somaj. Tini haino hai Kokborok kokni khuk khorang bahai khe per sawi khwna rwkha Tripuri Khotriyo Somaj. Roman script o Kokborok kokni o, a, w khuk khorang kwrwi. Devanagari o khe tongo, haino bai Kokborok kokni khuk khorang rwgwi joto swirwk manthogo Devanagari o, abo hairok sawi tongkha. Khwnai naidi, Tripuri Khotriyo Somaj bahai khe Devanagari tei Roman script no bulwi tongkha. Ingreji o KAMAL, Komol. Hingkai tabuk romdi Kamalghat khai ang bahai khe swi, KAMALGHAT. Hingke Kamalghat. Hingke o Komol ni bo A, Kamalghat bo K. Hingke bobono bahai khe porinai. Jemon oro kisu kisu manwi tongo, jemon nini wak, jemon tei kaisa wngkha genda. Genda bahai khe swinai ang, GANDA. Hingkai genda swio chwng ahai khe. Hingkai nwng gender khe bahai khe Ingreji swi, GENDER, gender. Hingkai oro A, E, kuno kuno jaga E bo uchcharon ekar wngo, A bo akar wngo, A eba kuno jaga ujjo tongo. Omo hai Romano wngma karon, tam hima khe boni akar rosika nirdisto kwrwi ar horok kom. Jemon tabuk romdi bai, kebo swio BI bai, kebo swio BAI bai. Hingkai tabuk romdi ang tabuk hingka biannual chwng jeta hino je songothono diborsio kaisa onusthan hingke bai, aro bo BI bai, hingke biennial. Hingkai omo hai onek kisu word tongo, jemon nini twiphang, twiphang ba twi, TWI, twi. Hingkai twinkle hingkai bahai khe swi, o W no rosikar wngo, abo twi ni je wi uchcharon, abo bo W bai wngo. Hingkai khoroksa chwrai class 3 ni bo jodi mane chini Kokborok jodi Roman bai porikha kai, bo kuno kuno jaga W ni je bebohar Kokborok o English bai mili glak. Hingke aro to belai khe chwrai rok bagwi somosya wngnai. Jemon Bangla bai bo ang swiyano, tabuk romdi wak. Wak bahai khe swinai, chwng tabuk nugo je boi potro o Bangla horop bai lipi bai roso akar ko, wak. Hingkai Bangla boni romdi Bangla subject tongo. Bangla subject o bo rosukar kuno somoi akar rosikar wngya, je kuno sorborno o akar rosikar rimaya. Kintu wago kintu nukjago je roso o akar, mane grammar ni biporito, biporit disa o omo bujokjago. Kaje Bangla bai jehetu wa uchcharon kwrwi, oh uchcharon kwrwi. Kintu nukjago je chini je jotto bhasani srishti, laibuma ni je bhasani srishti wngkha Devanagari hinjago. Boni je horop, horop kintu horop ekmatro Devanagari ni onekta uchcharon Kokborok ni horop bai, Kokborok ni uchcharon bai milio, jeta Devanagari o lipi horobo tongo. Hingkai Radha Mohan Thakur prothom Kokborok ma, asole Kokborok ma orthe kok ni buma jeta wngmani, mane grammar boi switane bo already 1900 Khristabdo bo boi swilangphru saka je nini Kokborok ekmatro Devanagari o horop tongo jeta Kokborok uchcharon bai milio. Hingkai omono Devanagari bai khaina wngthun, je karoneno Boro rok bo 18-20 lokho Boro rok bo, aboni bagwi borok agi Romano tongmani no tabuk Devanagari bai swikha, ebong chini organizing secretary to sakhano je Bharatiyo lipi sara 8th schedule maya. 8th schedule maya sak kuno bhasani joto khorcha development ni rang chwng manglak. Je karone no Roman wngma karone no Khasi bai Mizo tabuk borok 8th schedule maya ni karone rang puisa kwrwi bhasa unnoti wngya wng tongkha borok. Mane takhuk song jekuno siddhanto boni bhasa, boni uchcharon bo lipi bai wngnani ebong rang puisa development ni bo schedule o kwlaikha khe wngnai, abono bujiwi chwng andolon khlaikha khe chanai. Ani koimung oro sob somoi no sentiment bai ya, abeg probon bai ya, jeta bastob, scientific, abono se manina bata. Kubuni phaising Tiprasa Rwng Swngnai Motha, TSF bai atisa Tripuri Khotriyo Somajni o kok samano gosiwi nai maliya. Haini bai Roman tei Kokborok kokni hamkraio kebengmung wngwi ta bachadi hwnwi sakha TSF mothani tangphang kwrak John Debbarma. Sakha, Devanagari bai buphuru swrwngnai, buphuru swinai, Kokborok kok Devanagari bai swikhe teibo se kwlwgwi thangnai, 100 year bisi ukulugo usloi thangnai. Bo jorani simi Roman swirwk bai Kokborok swijagwi phaikha, swilai tongkha. Jorano khorchawi sakha TSF mothani tangphang kwrak John Debbarma bai. Swkango chwng nukha thanai 21 tarik go je Tripur Khatriya Samaj bai kaisa press briefing khai sajakmani je borok Roman script ni twi against thamani twi no. Tini abono chwng saimano je Tripura o agini simi no je movement khai phaikha Kokborok no Roman script bai swlamna bagwi. Joto university, college, school rogo phwrwngna bagwi. Aphuru simi no je TSF rok chwng nugo andolon khai phaikha. Aboni yagulo o Tripura government 1990 o borok script selection committee swnamwi ma rwkha. A je movement bai. Aro chwng nukha, aroni result o je kwbangma borok no je chini Tripura ni borok rok, porinai rok, intellectual rok aphuru Roman script no opt khaikha, Roman script no besibak preference rwkha. Tini je Roman script no aphuru simi chalu khaiwi wngwi tongmani bagwi no je chini Kokborok tabuk develop wngwi chwng pori tongmani nugo. Tini abono tei chwng nukha je copy or je nukha chwng Tripura Khatriya Samaj je bongni president Purna Charan Jamatia, Purna Charan Debbarma ni swijak. Aro borokni chwng nugo, amoro belai chaya je Kokborok no je tabuk chwng Roman script bai swi tongmani, publish khai tongmani, aboni against thangwi borok sai tongo. Amorok chaya, amorok borok mwthak nangthung. Chwng Kokborok nukha borok je social media o swima rokno chajakya Roman script bai, Bengali script bai se ma swinai hinwi sao. Amorokno o Khatriya Samaj rok borok abono mwthak nangthung, borokni bisingo sabo tamo tong amo borok no saimanai. Aboni borok amtwi hai samung rokno swkango no dodi dodi mwthak nangthung borok. Yak choba chwng ongkhornai choba o Roman script ni bagwi chwng andolon khai tongo, andolon khai thanai tei chini jora nangsak chwng Kokborok Roman script ni bagwi bwskang aguk thangnai. Devanagari bai Roman script ni different tamo, tamni bagwi bono bada tongkhai? Naidi, chwng TSF to agini simi no favor khaipio Roman script. Tamo hinkhe Roman script to chwng naikhe sab poriya tongba jotono jese medium phano pori nwng ABCD to ma pori ble, ABCD man ble hai da. ABCD mankha khe sini bai kwlai porinani. Chwng kaham khe swi mano. Tini Devanagari script bai rwkha khe khorok bwswk pori manai. Ang saimano even 1%, 10%, 2% point o se aswk jona se swi mano. Roman script bai swikha khe Roman script wngkha joto borok mano chwng. Chwng si bumung Roman script bai swi tongo tabuk. Hingkhe Roman script bai chwng chini language no swikha khe chwng teibo kuchugo kanai. Hai de bangkha chwng Devanagari bai swikhe chwng bwswk ta kwlwgwi sanai teibo. Chwng buphuru Devanagari script swrwngkha, buphuru swinai, buphuru swrwngnai. Amo drawbacks tongo, amo bagwi borok amorokno mwthang nangthung. Kono andolon rok khainai na bahai amo aswk bisi khe sa. Chwng TSF ni bwskang salo chwng decision nawi Roman script bai je Kokborok no chalo khaina bagwi chwng memorandum rwnai. Tamo bagwi chwng seven chwng jephru TSF establish wngkha, aphuru simi Roman script ni bagwi, Kokborok ni bagwi demand khai phaikha. Demand khaimani yagulo o chwng nugo 1990 o je Samacharan Tripura songno je Government of Tripura Script Selection Committee wngwi swlamwi ma rwkha. Aphuru chwng nugo bongni je report o Samacharan Tripura song swimani jagao je Roman script no chini bororok besibak preferred khaio. Tai chwng teibo nugo Pabitra Sarkar je bini report o bo aphuru bo chwng nugo je borokni je report o maximum numbers no, kwbangma numbers no Roman script no opt khaio. Hingke tini tai Khatriya somaj rok amoni against thang tongla borok. Ki chwng oino Devanagari script tak phainai, Devanagari script bai khorokbwswk bumung swimani, khorokbwswk swrwngnai. O agini 100 year past aboni teibo da thangnai kwlwkna muchung borok. Chwng nugo jephru English, English ni bo kaisa kuno okhor kwrwi. Bo to Roman script bai use khaise bwswk swngcharo, o swngcharo borok kuchuk kai tong, bongni language kuchuk kai tong. Haikhe chini Kokborok kanai kuchugo, tini Mizo language bo, nadi borok bo university rogo bongni chini Tripura o bo Tripura board rogo bongni Roman script bai chalu wng tongo. Ki amo tini Devanagari script bai hingke borok pori mankhamu. Ang bagwi chwng abono bongno Tripuri Khatriya somaj rokno koinai, borok tongmung rokno dati dati mwthak nang thung. আর সাথে সাথে আমরা এটাও বলতে চাই, কালকেই আমরা শুনেছি, কিছু ক্ষত্রিয় সমাজ বলে দেবনাগরিক অক্ষরে, তারা যেটা ককবরক রোমান স্ক্রিপ্টটাকে না দিয়ে দেবনাগরিক অক্ষরে ককবরককে লেখার জন্যে সেটা আন্দোলন করতে যাচ্ছে, কিন্তু আমরা কোনো মতেই সেটাকে, কোনো মতেই আমরা সেটা মেনে নেব না। কারণ এখন আমরা জানি, সারা ত্রিপুরার মধ্যে সমস্ত কলেজে ককবরক পড়ানো হয়, ককবরকের একটা সাবজেক্ট রয়েছে এবং ইউনিভার্সিটির মধ্যে পড়ানো হয়। কিন্তু দেখা যাচ্ছে, প্রায় 6000 উপর স্টুডেন্ট রয়েছে, সবাই চায় রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে পড়তে। অনলি 6% আমরা, according to survey, Kokborok research যারা করে, তারা সার্ভে অনুসারে অনলি 6%, ছয়জন, অনলি ছয়জন তারা চায় অন্যান্য ভাষা দিয়ে পড়তে, কিন্তু বেশিরভাগ যারা 6000 উপর স্টুডেন্ট রয়েছে তারা চায় ককবরক রোমান স্ক্রিপ্ট। সেই রোমান স্ক্রিপ্টটাকে না দিয়ে যদি আগামী দিনে কোনো কারণে দেবনাগরিক অক্ষর করা হয়, তাহলে আমরা সেটা কোনো মতেই মেনে নেব না। Tabuk lukurokni swngmung wngkha, Tripuri Khatriya Somaj dol bwswk. Devanagari script bai Kokborok kokno swikhe chanai hwnwi sawi tongnai kubui kubui da Tripuri Khatriya Somaj eba khe tatal erang Tripuri Khatriya Somaj swngmung lukurokni. Devanagari script to Kokborok kokni joto khuk khorang peplao hwnwi sawi tongnai Tripuri Khatriya Somaj tang bwswk Devanagari script bai Kokborok kokno swikha? Swi phunukdi, salai tongkha Kokborok no Roman script bai swinai wansuk kwrwng, swi kwrwng lukurok.